Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai anak-anak ibu, bagaimana kabar kalian semua hari ini? Semoga kalian semua dalam keadaan sehat, walafiat, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ini bertemu lagi dengan Bu Muna dalam pelajaran pendidikan agama Islam kelas 4, pelajaran yang keempat, semester 2. Hari ini Bu Muna akan menjelaskan tentang mari melaksanakan sholat. Sebelum pembahasan hari ini kita mulai materinya, sebaiknya kita berdoa terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma waj'alni minas sholihin. Amin. Oke. Mari melaksanakan sholat. Sholat merupakan kewajiban bagi setiap muslim. Sholat merupakan ibadah yang paling utama dibanding dengan ibadah-ibadah yang lainnya. Amal ibadah seseorang tergantung dari kualitas sholat. Jika sholat wajib dikerjakan dengan baik, maka amal ibadah yang lain pun juga akan baik. Jika kualitas sholatnya jelek, maka amal ibadah yang lain pun ikut akan jelek. Seorang muslim itu diwajibkan untuk mengerjakan sholat 5 kali dalam sehari. Sholat wajib bagi setiap muslim diantaranya yaitu sholat subuh 2 rakaat, sholat duhur 4 rakaat, sholat asar 4 rakaat, sholat maghrib 3 rakaat, dan sholat isya 4 rakaat. Pengertian sholat. Sholat secara bahasa ini berarti doa. Sedangkan secara istilah adalah amal ibadah yang berupa perkataan dan perbuatan yang dimulai dari takbiratul ihram dan diakhiri dengan salam dengan syarat dan rukun tertentu. Adapun rukun sholat itu adalah gerakan yang harus dilakukan dan tidak boleh ditinggalkan dalam sholat. Yang kedua, niat. Dalam sholat itu adalah terdiri dari niat. Berdiri tegak bagi yang mampu, takbiratul ihram, membaca surat Al-Fatihah, ruku, i'tidal, sujud, duduk di antara dua sujud, membaca tasyahud akhir, membaca sholawat atas Nabi Muhammad SAW, terus membaca salam, kemudian tertib atau berurutan. Sedangkan syarat wajib sholat itu adalah suatu persyaratan yang diperuntukkan setiap orang yang sudah diwajibkan untuk melaksanakan sholat. Syaratnya wajib sholat itu yang pertama harus beragama Islam, harus baligh, berakal sehat, telah sampai dakwah, terjaga atau tidak tidur. Kemudian syarat sah sholat itu adalah sesuatu yang harus dipenuhi sebelum melaksanakan sholat. Yang pertama, kita harus suci badan, pakaian, dan tempat sholat dari najis. Kemudian suci dari hadas kecil dan hadas besar. Menutup aurat, menghadap kiblat, sudah masuk waktunya untuk bersolat. Itu syarat sah sholatnya. Terus hal-hal apa yang membatalkan sholat? Yang pertama, kita berhadas kecil atau besar. Seperti kalau hadas kecil itu seperti kita kencing, menginjak kotoran, bersentuhan dengan yang tidak mahramnya. Sedangkan hadas besar kita keluar darah setiap sebulan sekali atau disebut dengan haid. Terus kita terus melahirkan darah setelah melahirkan yang disebut nifas, itu hadas besar. Terus junub, melakukan hubungan dengan suami istri, itu tidak, itulah yang membatalkan sholat. Terus terkena najis, berkata-kata dengan sengaja,
terbuka auratnya, tertawa terbahak-bahak, makan dan minum dengan sengaja waktu sholat, terus bergerak-gerak dengan gerakan yang banyak. Itulah yang membatalkan sholat. Terus apa keutamaannya sholat itu? Sholat itu mempunyai beberapa keutamaan, diantaranya yang pertama, sholat termasuk rukun Islam yang kedua setelah syahadatain. Ya, diingat-ingat, rukun Islam yang kedua itu sholat. Sholat itu termasuk rukun Islam yang kedua setelah syahadatain. Sholat diwajibkan atas muslim-muslimah yang diperintahnya disampaikan oleh Allah secara langsung. Sholat merupakan amal perbuatan yang pertama kali akan ditanya pada hari kiamat. Sholat termasuk amal yang paling disukai oleh Allah. Sholat dapat menghapus kesalahan dan menghilangkan keburukan. Sholat juga dapat mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Orang yang khusyuk sholatnya akan mewarisi syurga Firdaus bagi orang yang khusyuk melakukannya. Sholat sebagai sarana mendapatkan pertolongan dari Allah sebagaimana disampaikan dalam firman-Nya, yaitu firman-Nya dalam surat Al-Baqarah ayat 153. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-shalah. Innallaha ma'as sabirin. Shadaqallahul adzim. Artinya, hei orang-orang yang beriman, jadikanlah sabar dan sholat sebagai penolongmu. Sesungguhnya Allah beserta orang-orang yang sabar. Terus yang selanjutnya adalah makna bacaan sholat. Yang pertama, bacaan takbiratul ihram, Allahu Akbar. Bacaan doa iftitah yaitu kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila dan seterusnya. Terus membaca surat Al-Fatihah, alhamdulillahirabbil alamin. Terus membaca surat-surat pendek seperti Ad-Duha, An-Nas, boleh, Al-Ikhlas, Al-Quraish dalam juz amma itu. Terus bacaan ruku, Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Terus i'tidal, sami Allahu liman hamidah rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa min huma siyata min syai'im ba'du. Kemudian kita sujud, Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih sebanyak 3 kali. Selanjutnya bacaan pada waktu duduk di antara dua sujud. Setelah sujud tadi, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Terus kita duduk tasyahud awal, at-tahiyat itu ya. Terus tasyahud akhir. Terus kemudian salam. Yang selanjutnya yaitu perilaku yang mencerminkan pemahaman ibadah sholat. Yang pertama, melakukan perbuatan terpuji, diantaranya menjaga persatuan, mematuhi perintah pemimpin, tidak marah kalau dinasihati, memupuk rasa keadilan. Terus menghindari perilaku terpuji. Pertama, kita tidak boleh sombong, jangan sampai suka meremehkan orang lain, suka berminta-minta, suka meminta-minta, dan suka mengganggu teman. Itulah tadi cara kita bisa menghindari sifat-sifat yang jelek. Yang selanjutnya, sholat wajib 5 waktu dianjurkan dilaksanakan di masjid. Dengan sholat di masjid, pahala kita akan dilipat gandakan oleh Allah. Kita dapat bertemu dengan tetangga kita di masjid dan saling memberikan doa kepada orang yang senang melaksanakan sholat berjamaah di masjid. Setelah di masjid, sholat juga dapat dilakukan di rumah.
Seutama sholat bagi seorang perempuan itu adalah di rumah. Tetapi perempuan juga diperbolehkan untuk sholat di masjid. Jadi lebih baiknya kita sebagai perempuan sebaiknya kita sholat di rumah untuk menghindari fitnah-fitnah dari orang lain. Kalau lelaki diwajibkan untuk di masjid. Kalau emang ada darurat boleh di rumah. Oke, demikian pembelajaran hari ini tentang mari melaksanakan sholat. Jadi sholat dalam sehari itu ada 5 kali. Sholat apa aja tadi? Sholat subuh 2 rakaat, sholat duhur 4 rakaat, sholat asar 4 rakaat, maghrib 3 rakaat, dan isya 4 rakaat. Dan sholat itu termasuk rukun Islam yang kedua. Semoga kalian paham apa yang dijelaskan tadi oleh Bu Munah. Dan untuk tugasnya yaitu menceritakan pengalaman melaksanakan sholat di rumah atau di masjid, musola, lingkungan sekitar rumah kalian. Jadi pengalamannya kalian sholat berjamaah di rumah, di masjid, atau di musola itu pengalamannya gimana ya, diceritakan. Jangan lupa hasil videonya dikirim ke nomor Bu Guru ya. Terima kasih. Semoga bermanfaat dan akhiri pembelajaran hari ini dengan bacaan hamdalah bersama. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.